intumbero dufise ni yuko ugwaruka rumenya yuko kubera amashuri yabaye menshi, kubera n'abantu baguma bagwirirana, bica bituma n'abaheza amashuri ari benshi. Bamaze kuba benshi bica bituma leta idashobora guha akazi abantu bose baje amashuri. Ninaco gituma twaciye dufata intumbero yuko ugwaruka rwose ruhindura ingendo, ruke kubona yuko abeje amashuri baca baronka akazi, yuko leta icibaha akazi maze bonyene bagire imigambi yotuma biteza imbere, imigambi yotuma barondera akazi kandi batanga n'akazi. Ninaco gituma twabitanguye ngaha anya muri meri ya Bujumbura kandi tuzoyibandanya no mu zindi ntara. Ni intumbero twihaye kubera yuko nkuko mubizi ugwaruka rugiye hamwe, rukaja hamwe mu migwi, barashobora kugira imigambi ayo twita amaprojet atuma bonyene biyungunganya, atuma mbere bahiga uburyo, bigatuma bubaka ikintu gikomeye ngaha mu gihugu cacu. Twoshigikira ubwa mbere ukuntu mu gihugu hasigaye hari amahoro n'umutekano, rero twashaka yuko ugwaruka rwose gwishimikiza ayo mahoro mu kugira iyo migambi. Mugara nkuko nababwiye, intambamye ntizibuze kubera yuko usanga keshi abotegerezwa kurufasha, keshi abotegerezwa gufasha ugwaruka hariho abantu benshi, abantu bamwe ntitwovuga ko ari benshi, muga hariho abantu bamwe tucita basatuntu twanje, abantu badashaka gukorana n'abandi. Aha twotera kamo nk'amashira hamwe mpuzamakungu usanga akorera mu gwaruka yuko nayone yohindura ingendo, amwamwe yohindura ingendo, uko twasanze amwamwe adashaka gukorana no gwaruka ahubwo ashaka gukorera ugwaruka. Ivyo navyo byadutera intambamye kubera iki? Kubera yuko twashaka kugwaruka rufata mu minwe ikibazo c'ukuntu go kwiteza imbere gonyene, ariko tuca dusanga ugwaruka iyo ruteguye imigambi rukaja muri ya mashira hamwe asanzwe akorerana n'ugwaruka, ukaca usanga iyo migambi yabo ntibayifashe, ukaca usanga mbere baramaze gutora amashira hamwe yabo usanga bakorana, ukaca usanga kugira ngo uronke abo twokwita aba partenaire ari kibazo kitoroshe. Ico rero tukibaza yuko ni nk'akamoto bateye yuko nabone mu dusaba ko bohindura ingendo, nabo mashira hamwe dushatse kuvuga tutavugiye ngaha nayo ari mu zohindura ingendo. Ko birabaje kumva ngo ishiramwe ryaritoreye uwo bakorana, ugasanga n'iryo shiramwe batoye sije ugwaruka, ahubwo niriza rikorera ugwaruka canke rikorera mu bisata vy'ugwaruka. Ni naco gituma rero ivuga turiko turakora no munsi ari ibikorwa vyo guhindura, atari ugwaruka gusa, no guhindura n'abandi bakorera mu izo bisata c'ugwaruka.